E groeiboekje aki ta eksistí masha hopi aña kaba. Nos a trese algun ehèmpel, mi ke sa esaki ta esun mas bieu ku ta binti piko aña mi ta kalkulá. Pero por ehèmpel un di nos miembronan di direktiva ainda tin esun di dje, anto esun di dje ta kasi mes bieu ku e aña ku Wit Gele Kruis a wòrdu fundá, ku tabata aña 59 di siglo pasá. Dus einan bo ta wak kon balioso e ta pa hopi hopi hende. Periódikamente mester adaptá e informashon pasobra siensia ta desaroyá i siensia di kuido tambe ta desaroyá. Dus esei ta rekerí un update di e buki kada pasa tempu. Durante e proyekto aki a wòrdu papiá si no mester bin ku un vershon di e buki komo app. E idea ei no a wòrdu deskartá, pero sí nos konklushon ta, mirando tambe e historia i bunita muestranan ku bo tin kinan, nos konklushon tabata ta ku e vershon imprimí mester keda eksistí. Bo por kompar'é ku potrètnan ku bo tin riba bo telefon. Bo tin míles di potrèt riba bo telefon, pero esunnan ku bo ta kòrda, bo ta wak i bo sa unda nan ta, ta esunnan ku bo tin den un frame, riba un mesa, na muraya. Anto esei ta meskos ku buki. Bo tin un app, e ta hopi mas vluchtig, manera nan ta bisa na hulandes. E proyekto aki no a wòrdu hasí dor di nos so. Nos tabata tin yen koperashon i mi kier gradisí algun hende klave den e proyekto aki. E promé ku mi kier menshoná ta dòkter Jan Hubert, ku lastimamente no por ta presente, pero Jan Hubert a traha ariba e programa di vakunashon i e splikashon di diferente malesanan, reakshonnan i kon pa kombatí òf prevení reakshon indeseabel di un vakuna. Bo por haya eseinan riba página 55 te 59 di e buki, dus ta informashon pa e mayornan hopi balioso. Nos ke menshoná tambe Dòkter Anders Swinda Dumfries, ku aktualmente ta e direktora nobo di Jeugdgezondheidszorg. El a yuda agregá e ilustrashon di e liña kontinuo di kuido preventivo i guia, di nasementu te na edat di 25 aña. Mi por bisa ku el a kuminsá na mas o ménos aña binti 23 ku e idea a bin di ke ubo nos update nos groeiboekje, hasié mas práktiko pa nos mes, pa mayor i pa nos por hasi uso di dje durante konsultorio tambe. Mi por mustra un poko e diferensia tambe. Esaki ta ta lokual ta ta e groeiboekje ku nos tabata tin na promé instante último i esaki ta lokual nos tin awor akinan. Mirando ku na konsultorio nos ta kontrolá muchanan di sero pa kuatro aña, e tabata importante pa nos pa nos por a update e buki i update tur lokual ta informashonnan mirando ku kada bes informashonnan ta keda kambia i tabata importante pa nos a hasi esaki tambe den nos buki. Nos komo kolega a disidí e ora pa Parti tur e trabou entre nos tur. Nos por bisa ku gruponan a wòrdu formá i tambe kada grupo a haya un edat pa traha riba djele i un tópiko pa traha riba dje tambe. Mirando ku tòg nos ta un grupo un poko grandi, nos a opta pa forma un komishon ku tabata konsistí di mas o ménos sinku persona pa por a traha riba e buki. E sinku personanan aki tabata sinta práktikamente tur siman riba tur djabièrnè, bo por bisa tin ora mainta te atardi pa nos por a traha riba e proyekto aki. Kon mayornan ta yega na e buki? Kada baby ku nase na Aruba ku ta bishitá nos na konsultorio ta haya e buki nobo. Antobra e buki aki mayor ta hasi uso di dje durante ful e periodo ku e baby òf e mucha ta bishitá nos na Wegelo Kruis. Tambe mi por bisa un danki sigur sigur speshalmente pa nos dòkter, dòkter Cesar Palma, ku a yuda nos den e parti di e desaroyo i e parti médiko di e muchanan di sero pa kuatro aña. Mi por bisa ku esaki tabata un proseso hopi difísil mes mirando ku nos a konfrontá vários challenge durante kaminda. Pero nos ta hopi hopi orguyoso di e buki aki, mirando tur loke ta layout, color, portret, tur informacion ta algo cu e comision y tur colega mes a traha riba dje. Y mayornan ta hopi contento cu e buki aki, mirando cu e buki aki ta bo por haya tur loke ta peso, informacion, tur tips cu mayor mester durante cada etapa di nan baby su desaroyo, nan ta haya den buki aki.